Мурат, дӕ бон хорз ӕмӕ дӕ куыст арфӕйаг уӕд. Мӕ фарстӕн дӕр дзуапп ратт, дӕ хорзӕхӕй. Бакастӕн равдыст иронвӕндаджы тыххӕй. Ахсджиаг у. Фӕнды ма мӕ базонын, хӕрнӕгимӕ пырындзы кас цӕмӕ ӕрывӕрынц, стӕй митинджы дзурӕг хъуамӕ куыд, цы ӕмӕ цавӕр хъӕлӕсы уагӕй дзура, уый дӕр. Алкӕй хӕдзары дӕр уӕ цины хабӕрттӕ цӕуӕд. Кӕй бон у, уый хорзӕх уӕ уӕд. Стыр бузныг уӕ фарстӕн. Зиан ӕмӕ цин ӕфсымӕртӕ сты, дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Абон дӕр ма ирон адӕм сӕ зианы ӕгъдӕуттӕ аразынц фыдӕлты амындтӕ хынцгӕйӕ. Мӕлгӕ лӕг олхузуно кӕны. Кодимӕ ма нӕуиомӕлы ма годы мордӕй тохшоубохизӕд. Ма кӕндтӕ дӕр нофта кодтой, мӕ ныгъдоу дӕр офта. Офӕздӕргъы мордчи уӕви мӕрдты бӕстӕм иуӕй фӕндог кӕнсти ку боса, уӕддӕр ум шолынмӕ куыдӕй зӕгъон, ӕрбынӕттон вӕй зӕронд мордыл нымочы, уӕдмӕ йын хъуамӕ уӕлионтӕ ӕххуыс кӕной. Мӕ хӕусыгъдӕуттӕ хӕуимӕ бостысты, цӕмӕй мӕрдты бӕсты рухсого. Де фсымӕр рухссаг уӕд. Царство небесное. Сӕрӕнгуырд ӕмӕ куыстуарзон. Хороший был человек твой брат, трудяга. Сахмӕ кӕрзынджы хъумӕ о нӕмӕнгӕй. Нуӕзтджы хъумӕ о. Ермӕнӕ чидӕр офтажурмӕ уи росна уи олкӕмӕн йӕ зӕрд йӕхи ме хъуыды йӕхи. Мохмӕ уи уымӕ ницы стыр оходынч. Уи дӕр офтӕ нӕуи нӕ фӕзынди нӕ. Рог зомонты Дунай орӕхдӕр морды стодам, орохъмӕ, санмӕ бӕгӕны евалдой. Спъирттӕм нӕй, мӕджы алыхуызон бактеритӕ зыны цъусдӕр. Одам бирӕ кӕм уй, уым то низ фӕзыны, нӕмӕнгӕй. Мӕн рожзомоны дохтыртӕ дӕр уиосид нӕ уыдысты, мӕ низ сыстод. Мӕнгӕй нӕ фӕзӕгъынц, цинӕн иу ӕгъдау, мардӕн дыууӕ. Кӕд хистыл цӕуы нӕ ныхас, уӕд марды боны хӕрдзтӕ баст цыдысты ӕмӕ цӕуынц царды уавӕртыл ӕмӕ фӕллойы ӕфтиӕгтыл. Хъӕздыг ӕмӕ мӕгуыр хӕдзар ӕмхуызон хӕрдзтӕ кӕм фӕкӕнынц, фӕлӕ алчидӕр йӕ бон куыд у, афтӕ рухсаггагыл бацархайы. Одам бинонтӕ равзнавӕнч, сыхтӕ равзнавӕнч, зионы нӕнхъӕлӕджы. Мӕн куыд ӕмбӕлы, офтӕн хъуамӕ хисты скӕной. Мохмӕ уый у тынг ӕхсиаг хъуыддаг нодаммӕ. Мохмӕ морд кадджын у. Мох морды бус кӕнӕм. Мӕ мӕнӕ операци куы скӕнч, мӕ къахкӕнут, къухколыг кӕнч. Уӕддӕр ын ӕй боныгӕн цӕмӕй мӕрдтӕм хӕстунгӕй босӕуы. Сохъхъотӕй мо босо. Босужын дӕр мохмӕ у дыккаг морд ӕрсыд. Морды босыгътой, ай у дыккаг морд ӕрсыд. Мӕрдтӕ, мӕрдты бӕстӕм джы нисхӕццӕ кӕны уӕд. Этнографты ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ, ахӕм рӕстӕг дӕр уыд, ӕмӕ-иу ирӕттӕ сӕ зиан ӕвӕрдтой, цы бон амард, уӕд. Фӕлӕ фӕстӕдӕр фылдӕр ӕртыккаг бон. Йӕ кӕндтӕ дӕр ын йӕ афонӕй раздӕр нӕ фӕкӕнынц. Раздӕр боттын дӕргъуызон уыд. Ерниу ӕрбосыдысты, мӕнӕ дорд хъӕутӕй чи рбосыди, фыццаг ӕрбодын кодтой хӕудуны. Ӕрыгӕттӕ нӕ бодтысты, фӕлӕ ӕххӕст лӕг кӕй хонынч, ӕртынозӕй, уымӕй уӕлӕмӕ мӕ хӕудун ӕрбадтысты, ныррухс-иу кодтой, стӕй-иу сыстадысты, мӕ-иу ацыдысты сӕ фӕндагыл. Уый фӕстӕ та бадтысты хъӕубӕстӕ. Мӕ уыдон дӕр се гъдау бакодтой, ӕртыккаг та бадтысты, лӕггад чи кодта, ингӕнкъахджытӕй байдайа, уый ерынӕй ничи ис йӕхи, фӕлӕ уый тынг кадджын уыдис. Уӕдӕ хӕрынӕджы фынгты ӕвӕрдӕн дӕр уыд сӕрмагонд фӕтк. Марды боны рухсаггӕгтӕ ӕнӕсахуыстӕй нымадтой тӕригъӕдыл. Фӕлӕ сонты внӕлд, зыд комдзӕгтӕ кӕнын, хъӕлдзӕг ныхас ӕгад кодтой мард ӕмӕ мӕрддзыгой дӕр. Фынгыл тамако дымын, ӕмбисӕндтӕ хӕссын, стджытӕ хсынын, сыкъадзӕфӕй цудын дӕр нымад уыдысты худинагыл, фыссы йӕ ирон фарны ӕгъдӕуттӕ бӕлвырд зонӕг Айларты Измаил. Сӕйраг уыд мардӕн рухс зӕгъын. Сӕ хъуыды офтауди ма ин рухсог ку зӕгъӕд мӕрдти бӕстӕ, рухсог, это мӕнӕ уруссогтӕ рой кӕй хонунч, охӕн быноты. Жанат уый то пысылмон динӕй ист, уый дӕр пысылмон ныхо, фӕлӕ мохмӕ то уыди рухсы бӕстӕ, рухсы бынот ма дом рухсы аккаг у, рухсаг у, аурдыги ссӕуы. Уый дӕр мӕ хъуыды нӕу, фӕлӕ Абайты Васомӕ фыст ис. Кӕнды фынгӕй ӕнӕмӕнг ацаходынц, пырындзы кас кӕй хонынц, уымӕй. Кӕцӕй ӕрбафтыд не гъдаумӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг у. Нӕ рагфыдӕлтӕ рацыдысты Астӕуккаг Азийы рдыгӕй, уый иууылдӕр зонынц. Ардӕм куы ссыдысты, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, уый мӕхи хъуыды у, уымӕн ма ам нӕ уыди раздӕр пырындз Кавказы зӕххыл. Ӕмӕ ӕрбафтыдис Астӕуккаг Азийы рдыгӕй. Ӕмӕ дзы дарддӕр уыдон куыд кодтой хӕринаг, афтӕ дзы кӕнынц. Айдагъ ирӕттӕ нӕ фыцынц зианы фынгмӕ пырындзы кас. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ славяйнаг адӕмтӕ дӕр ацы кас мӕрдты кӕндты ӕвӕрынц дӕсӕм ӕнусӕй нырмӕ. Уыдон ӕй хонынц кутья кӕнӕ сочиво. Куыд раиртӕстам, афтӕмӕй алкӕмӕ дӕр пырындз у ӕнусон царды нысан. Мард куы амӕлы, уӕд ӕй баныгӕнынц, зӕххы бын ӕй баныгӕнынц. Стӕй мӕнӕ нӕмыг гага чи сты, нӕ гага нӕмыгтӕ, уыдон дӕр зӕххы бын ныгӕнынц, цӕмӕй ног разайой. Йӕ цикл чи у, уый афтӕ цӕуы. Амӕлы, стӕй райгас вӕййы, стӕй та уӕд фӕстӕмӕ амӕлы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕйӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ, цӕмӕй Хёсы хоры зад ома хӕрзырдӕм цӕуа, уый тыххӕй уымӕн ахъазгӕнӕг сты мӕрдтӕ дӕр, зӕгъгӕ. Уыцы хъуыды та уыди Вилены чиныджы Уарзиаты. Этнограф Тменаты Дзерассӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр ацы кас кодтой мӕнӕуӕй, мыдимӕ-иу ӕй сызмӕстой, афтӕмӕй. Дзерассӕ куыд иртасӕг, афтӕ ӕмбырд кӕны нӕ адӕмы уырнӕн ӕмӕ мӕнгуырнӕнтӕ дӕр. Комӕй коммӕ, цумахъомӕй цыд сӕ агурӕг. Ӕнӕнхъӕлӕджы йын рауад сӕ нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Йӕхиуӕттӕй кӕмӕйдӕр фехъуыста ахӕм цау. Ацы пырындз, дам, сӕрмагондӕй кӕнынц, цӕмӕй, дам, зиан мӕрдты бӕстӕм куы ацӕуы, уӕд дзӕнӕтмӕ бахауа, гъе уый тыххӕй. Ӕмӕ, дам ӕй хъуамӕ куы фӕхӕрынц, гъе уӕд зӕхмӕ дзы ма рыппарой. Фӕлӕ, дам, афтӕ, ома йӕ мӕрдты бӕсты нӕмыг нӕмыгмӕ вӕргӕйӕ фӕндаг, дам, ын аразынц дзӕнӕтмӕ. Фӕлӕ дзы куы ӕрхауы зӕхмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы рӕхысгонд чи у нӕмгуытӕй, уый, ӕвӕццӕгӕн, фескъуыны. Ӕмӕ, дам, цӕмӕй ма аскъуына, уый тыххӕй архайын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй зӕхмӕ дзы ма хауа. Ӕмӕ, дам, иу къухӕй хӕргӕ кӕ, иннӕ та дӕ дзыхы бынмӕ сӕвӕр, ӕмӕ цӕмӕй нӕмыг куы рхауа, уӕд ӕй фӕстӕмӕ сис ӕмӕ йӕ уӕддӕр бахӕр, зӕгъгӕ. Ерын дарддӕр зионы Хойраг ын куы фӕфӕлдисынч, хӕлар журын чорӕхдӕр, фӕлӕ Къорджиаты Бекызӕйӕн йӕ къухфыст куы фенӕм, уӕд уый хӕлар нӕ журы, хӕлар ныхас дӕр зоны. Йӕ куыст ис, фӕлӕ журы хойраг фӕлдисын. Хӕлар урбайскӕ жырд, фӕлдисын то у нӕхи рагон жырд. Ныр уӕдӕ марды уӕлхъус арфӕйы уагмӕ куы рахизӕм, уӕд фыццаг зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы ӕртынӕм азты фӕстӕ советон цардарӕзт куы парахат кодта, уӕд зианджыны кӕрты ӕмбырд райдыдтой хонын митинг. Ацы ӕгъдау хаудта зианы мыггаг, сых, хъӕубӕстӕйы хӕстӕгдӕр нӕлгоймаг хистӕртӕм. Кӕстӕртӕ кӕнынц лӕггад, фыдӕбон. Уый мохмӕ хаусы хъуыддагыл. Ам та жургӕ хъомӕ кӕна хистӕр лӕг. Цыбырӕй радзурынц йӕ цардвӕндаг. Царды мидӕг хорзӕй къухы цы бафтыди, цы сарӕзта, цӕмӕй йын мысдзысты йӕ ном. Мал адӕймаг дӕр цалынмӕ цӕрӕм хол хъуыды хъуамӕ кӕна. Куы нал уон, уӕд мын мӕ ном цӕмӕй мысдзысты? Ӕмӕ куыдфӕнды уагӕй хъуамӕ йӕ цард ма рӕза, фӕлӕ гӕнӕн ма амалӕй архайа, цӕмӕй йӕ ном рӕсугъдӕй мысой. Ӕрбацӕуӕг адӕм, мӕрддзыгой, тугхӕстӕджытӕ фыдохы уагыл хъуыстой хистӕры ныхасмӕ. Дзурӕджы ныхасы уаг та истори иртасӕг Багаты Алан куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ вӕййы алыхуызон. Хохы жырдтой хъӕрӕй. Быдыры хъӕуты то саготырдыги жырдтой собрӕй. Ма ма сымыдисок уыдзӕн Шамановтау. Мастӕй Дагестон тыххӕй сдӕргъмӕджытыл куыст у, ма уыдонмӕ дӕр офтау. Хохӕгтӕ цам йеддӕр сты, мӕнӕ мохмӕ куыд у хъӕрӕй, кӕугӕ дӕр хъӕрӕй кӕнынч, сӕхи тонынч, жургӕ дӕр чи кӕны, уыдон хъӕрӕй. Быдыры уито мынӕг дӕр сӕхи нӕ тоны, сӕхи тынг нӕ морынч. Уый пысылмон дин чи ройсто кӕнут, пысылмӕтты чи фӕзмы, уыдоны хуызӕн кӕй фӕн, уыдон усыгъдоумӕ гӕсгӕ кӕнынч, мӕ ауырдыги ссӕуы. Кадджындӕр, судзаггагдӕр мӕрдты нӕ фыдӕлтӕ ныгӕдтой хъисӕн фӕндыры ӕнкъард зӕлтӕм. Уыцы фӕтк ма ӕрхӕссыд ссӕдзӕм ӕнусы онг. Айларты Измаилы чиныг Ирон фарны бакастыстӕм, зӕгъгӕ, хъисын фӕндыры тӕнджын куы раивта, уӕд мардыл цӕгъдын сылгоймӕгтӕ райдыдтой. Уымӕн йӕхӕдӕг хатт ӕвдисӕн дӕр уыд. Стӕй уӕдмӕ ссыдис советон дуг, фӕзындысты мӕн абон ирон зионыл вот красный похороны кӕй хонынч, ӕви тӕфаг. Ерын мӕнау сӕ духовон музыка кӕй хонынч мӕн еттимӕ. Уый урдыги я ядимӕ, яда ӕрбойстой офта урдыги. Ерын хъисфӕндыр ма едай то, иннӕ фӕуи то охаудто бынтондӕр. Ӕрхъусӕггагӕй кӕй зонын, ахӕм хабар. Музыкӕ цӕмӕ хъӕуы, чидӕр уайдзӕф бакодта ацы зӕронд адӕймагӕн ӕмӕ иннӕ афтӕ зӕгъы, Мах дӕр, дам, афтӕ загътам, нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, нӕ зианӕн музыкӕ не скодтам. Ӕмӕ, дам, нын уӕд фыны сӕм ӕрбацыди сӕ зиан, сӕ мардома, ӕмӕ сын афтӕ зӕгъы, музыкӕ, дам, мын цӕуыннӕ скодтай, ӕмӕ, дам, мӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ бакодтой, ӕрбацӕуын уый. Ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ фӕзӕгъынц, зиан, дам, куы фӕхӕссынц уӕлмӕрдмӕ, уӕд йӕ размӕ рацӕуынц мӕрдтӕ. Йӕхиуӕн кӕмӕн ис, йӕ уыдон рацӕуынц зианы размӕ, зӕгъгӕ. Ис ахӕм кавказаг адӕм, се гъдау зианы кафын кӕмӕн амоны. Афӕлвӕрдтам базонын, мах фыдӕлтӕм ахӕм фӕтк уыд ӕви нӕ. Музыкӕ ӕмӕ йемӕ баст ӕгъдӕуттӕ чи иртасы, уыцы ахуыргӕндтӕй иу у Дзлиаты Дзерассӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, архивты цы ӕрмӕджытыл сӕмбӕлд, уым уыд ӕрмӕст мӕрдон симды кой. Фӕлӕ иу кӕй у, уый тыххӕй Дзерассӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ рӕдыдӕй бӕрӕггонд ӕрцыд. Уӕлӕмхасӕнӕн, афӕдзы хисты заргӕ кӕй кодтой ӕмӕ ма кӕнынц, уый та бӕлвырд у. Амӕй фӕстӕмӕ не гасыл дӕр амӕндтӕ цӕуӕд. Сӕрмагонд дзорӕг уыдис сохӕ ме рнибон мын ме рводӕлтӕ иу лӕппу зырдта. Зионы уыдис мӕхӕум офазхисти сылгоймагӕн науӕдз скалрошыди. Охӕмӕ мӕ домджы хистӕр уыдис ирон лӕг, мӕ базорд мӕ дом охӕм зорд бакодта, мӕ дом мӕ бор мӕ бор дом охӕм едыслав мӕ хъуынтӕ дом бошысл. Охӕм уый дӕр уыди ома уыдоны сты ритуалтӕ. Сӕнысон сын куы нӕ зонӕт, там худӕгӕ зӕгъджына, хой схобор зионы зоргӕ фӕкӕнынч. Уый уымӕн нысонди, ома зион фашист, ерын тоушин. Ошы мӕн ошы рӕстӕг, мёдам юлдар хъуымӕ феной. Чи зоны, абон бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ зианы ӕгъдӕуттӕй кӕцыдӕртӕ фӕстӕзад сты. Мах фыдӕх никӕмӕй агурӕм, фӕлӕ нӕ ӕцӕг худинаг цы митӕ кӕнынц, ахӕмтӕ нӕм фӕзынд. Иуджы у мӕнӕ тыххӕй хойг думын куы бойдойынч. Нымо зионы хӕрнӕг йодам нӕ сыстодысты. Нымо мӕнӕ джижо куы уӕд сӕвджысты мӕ уымӕн хой, уымӕн хой, шоферӕн хой, уӕртӕ сыхӕгтӕн хой. Мӕ рӕсугъд нӕу ӕви къӕбисы зопсы лӕппутӕ, фӕлӕ уыдоны тынг цӕ стыхсын кӕнынч. Иуӕй-иутӕ нӕ, уыдон уӕдджын хуысоу кӕмӕн нӕй, охӕм одам сты. Мӕ мӕнӕ мордӕн сыджизорсӕттӕ кодтой. Хӕумӕй довгӕ дӕр окӕнынч, хомӕй дӕр джодовынч. Бомбӕхсынчӕй мӕджысти сӕхицӕн физонджытӕ кӕнын. Охӕм хъуыддӕгтӕ дӕр хъыгогӕн ссӕуы. Хуысоу уӕлеймӕ охӕмты ӕркъуыры. Кӕд обон нӕ сом, иннӕ бон уӕддӕр не мбал охӕм. Хӕрнӕгӕй куы сыстой, еуӕд уый фӕстӕджы хӕйттӕ вӕй орвитынчы. Ерымоджы ерны хӕйттӕ сывӕрдтой, или хӕйттӕ ӕрдомдтой. Мошума донбыл бод ӕвидӕр рӕсугъд нӕу. Ерын хӕйттӕ дӕр кӕмӕн орӕхдӕр цӕр орвитынч кӕй бон не сси. Хаума не орвитынч сӕмӕй уидӕр рухс зӕгъо. Мӕ цӕхӕзормӕ фӕхӕццӕ кӕмӕн хаум рухс куыд ӕмбӕлофтӕ зӕгъ. Тыхфӕлгъаугӕйӕ кад нӕй, тыхдомдӕй хорзӕх, фӕзӕгъынц ирон адӕм. Кӕд уӕ фарстӕн дзуапп дӕтгӕйӕ кӕмдӕр махимӕ разы нӕ вӕййут, уӕд уый дӕр ӕмбарӕм. Ирон ӕгъдӕуттӕ, кадджыты, дзыхӕй дзургӕ, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, фыдӕй фыртмӕ лӕвӕрд цыдысты. Ӕмӕ сӕ фӕтк хъӕуӕй хъӕумӕ, сыхӕй сыхмӕ дӕр ивддзинӕдтӕ ӕййӕфта. Куыд сахуыр стут, афтӕ сӕ ӕххӕст кӕнут. Цӕмӕй сӕ куырмӕджы ма фӕзмынӕм, уый тыххӕй та сын мах сӕ нысан агурӕм. Ерынӕй офтӕ куы ройсӕм, уӕд динтӕ нӕуи бирӕ цӕм ис иузинад. Уымӕн ма сӕротажӕн иу моходам, хӕудун мӕнӕ рогун одам куд кодтой, мох фыдӕлтӕ дӕр, мӕнӕ грекъы, мӕнӕ ромӕгтӕ, мӕнӕ уӕрӕсе, бирӕ одамты фыдӕлтӕ куд мохӕй бохъохъхъӕдтон нӕ иннӕ динты тафогныл уӕлӕнгӕйттос. Фӕлӕ уыдон та тынгдӕр уыдонмӕ дӕр ис охӕм куы йӕ бӕстон сӕм куы ркӕсӕм, уӕд сӕм ис охӕм ӕгъдӕуттӕ. Хатдзӕг скӕнӕм. Куыд фӕбӕрӕг кодтам раздӕр, афтӕмӕй зианы фынгты ӕвӕрд фӕцӕуы пырындзы кас. Нӕ уырнынадмӕ гӕсгӕ йын ис ӕнусон царды нысан. Ацы рухсаггагӕй хъуамӕ алчидӕр фӕхъӕстӕ уа, сахода. Хӕргӕ-хӕрын та архайын хъӕуы, цӕмӕй дзы иу гага дӕр зӕхмӕ ма рхауа. Ис адӕмты, хисты ма йӕ чи фӕкӕны, ахӕмты. Фӕлӕ йӕ, зӕгъӕм, цӕцӕйнӕгтӕ та фыцынц куыд ӕрвылбоны адджын хӕринаг, афтӕ. Уӕдӕ саударӕны ӕмбырды ирон адӕммӕ фӕдзурынц арӕхджындӕр хистӕр нӕлгоймӕгты. Хӕхбӕсты хъӕрдӕр, быдыры мынӕгдӕр. Ӕрмӕст сӕм хъӕуы лӕмбынӕг хъусӕг. Уе ппӕт дӕр цинтӕм цӕут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Стыр бузныг уӕ фарстӕн. Ноджы нӕм сӕ ӕрвитут. Ныр та уал нӕ ног фембӕлдмӕ.